Noswaith dda i chi gyd. Ga i'ch croesawu chi yn gynnes iawn. Dwi wedi dod i'r pulpud oherwydd yn ogystal â croesawu pawb yma yn y Tabernacl, mae yna nifer yn ymuno ni ar ffrwd byw, ac felly dwi'n i'w croesawu nhw'n gynnes iawn hefyd. Ac yn gobeithio hefo'r meic ac yn y blaen sydd wedi wasod yn y pulpud bod modd gweld a chlywed yn glir adra. Felly croeso cynnes i chi i gyd yma. Mae hi'n ddeuddydd o encil i weinidogion Undeb yr Annibynwyr Cymraeg, ac hyd yma wedi cael encil bendithiol iawn. A heno yn braint ni ydy cael dod yma i'r Tabernacl, a gai ddiolch i gyfeillion y Tabernacl, y gweinidog, swyddogion a'r aelodau am roi cartra i'r ddarlith goffa gyhoeddus hon. Darlith goffa flynyddol y diweddar Pennar Davies a Tudur Jones. Dau wrth gwrs, uchel iawn i'w parch, roddodd wasanaeth aruthrol i Undeb yr Annibynwyr, ond i Gristnogaeth yn gyffredinol yma yng Nghymru. Am braint ni heno ydy cael yn darlithydd gwadd ni y Parchg Dr Rosa Hunt, gweinidog Eglwys y Tabernacl wrth gwrs, a hefyd yn un o gydbeneithiaid Coleg y Bedyddwyr yma yng Caerdydd. Ac ers peth amser rwan, plesar ydy cael cydweithio fel trienwad y neilltuol yma yng Nghymru, y Presbyteriaid, yr Annibynwyr a'r Bedyddwyr, a'r gynllun cydenwadol i gynnig hyfforddiant hefo'n gilydd mewn meysydd penodol. A'r cydweithio rhwng y trienwad gyda Rosa a Ged yn bleser pyr ac yn gyhoeddus gai ddiolch ar yn rhannu am y cydweithio hwnnw sydd eisoes yn digwydd. Mae Rosa wrth gwrs yn rhannu o Malta, a dwi wedi gaddo iddi na fyddai yn cynnig This is your life, ond mae wrth gwrs ei gwreiddiau'n Malta wedi hen gartrefu yma yng Nghymru, wedi mynwesu a dysgu'r iaith yn rhugl, yn gweinidogaethu drwy gyfrwng y Gymraeg, a'r weinidogaeth honno yn arbennig yn rhannu cariad Crist yn ymarferol yn ogystal ac mewn gweddi myfyrdod a phregeth yn i'w heglwys. A mae hynny'n fendigedig yma yng nghanol yn dinas am prif ddinas yng Nghymru. Gaich croesawu chi mai yn wilaidd dwi'n gwneud hynny yn eich eglwys eich hun, ond gaich croesawu chi'n hanner chi heno a diolch am y fraint o gael derbyn o'ch arweiniad. Rhowch groeso iddi chi os gwelwch yn dda. Wel, diolch yn fawr iawn, diolch am y fraint o wneud y darlith yma. A diolch hefyd, Carwen, am y cyfle ni wedi cael o cydweithio gyda chi a'r Presbyteraidd yn y coleg, ond hefyd wrth gwrs yma yn y Tabernacl yn y ganolfan glud ac hefyd trwy agor y llyfr ble dyn ni'n gweithio gyda'r eglwysi eraill. Wel, dwi eisiau dechrau gyda'r cwestiwn pam. Pam dalwn ni dysgu am Cyngor Nicea? Y flwyddyn oedd 325, erbyn hynny roedd y ffydd Cristnogol wedi ymledu o Jerusalem ar draws yr hen fyd mor bell ag Ynys Prydain. Roedd hyn cyn i'r Saeson ymgyrraedd, cyn bod yr iaith Gymraeg wedi ymffurfio. Brythoneg oedd iaith o brodorion bryd hynny. Nawr, nid fy geriau i oedd y rheini. Dyna sut mae fy ffrind yr athro Denzil Morgan wedi agor ei bregeth am Cyngor Nicea yn Oedfa Ilson eleni. Ond beth mae Denzil yn dweud ydy 1700 o flynyddoedd yn ôl, ar ochr arall y byd bron, roedd pobl wedi dod ynghyd a cytuno y geiriau canlynol. Credemus in unum Deum patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae. Ac wedyn, the next slide please. Credwn yn un Duw, y tad holl gyfoethog, gwneithurwr pob peth gweledig ac anweledig,
ac yn un arglwydd Iesu Grist, mab Diw, unig anedig o'r tad, hynny yw allan o hanfod y tad. Diw o ddiw, llawyrch o lawyrch, gwir ddiw o wir ddiw. Wedi ei genhedlu, nid ei wneithir, o'r un hanfod ar tad, trwy'r hwn y gwnaed pob peth. Ac yn y blaen. Wel, greit, ond pam yn y bydd dylai hyn fod o ddiddordeb i ni? Ni sy'n byw mewn cymdeithas eitha secular, sy'n fwy anwybodus o beth mae Cristnogion yn ei gredu, ni sy'n byw mewn cyfnod cythryblus o ryfel ac arweinwyr gwleidyddol sy'n galw ei hunain yn Cristnogion, ond yn gwadu y fengl Iesu Grist yn ei geiriau a'i gweithredoedd. Ond nid oes rhywbeth pwysica i ni ei drafod heno? Nac oes. Oherwydd, yr union reswm pam y cyfansoddoedd o Credo Nicea oedd oherwydd yn y dyddiau hynny, 1700 o flynyddoedd yn ôl, roedd y Cristnogion cynnar yn byw ar yr un llaw mewn cymdeithas eitha paganaidd, oedd yn anwybodus o beth mae Cristnogion yn ei gredu, ac ar y llaw arall, mewn cyfnod cythryblus o ryfel, ac arweinwyr gwleidyddol sy'n galw ei hunain yn Cristnogion, ond oedd yn gwadu y fengl Crist yn ei geiriau a'i gweithredoedd. Yn union fel oes ni. Felly, yn rhan gyntaf y darlith hon, dwi'n mynd i drafod tebygrwydd ein hoes ni ag oes cyfnod Nicea, i geisio deall pam mae hi'n bwysig i ni deall y credo a'r cyd-destun. Yn nyddiau cyntaf yr Eglwys Cristnogol, roedd Cristnogion yn byw mewn cymdeithas eitha paganaidd. A rydyn ni'n gwybod hynny oherwydd mae dogfennau hanesyddol wedi goroesi sy'n dangos i ni oedd yr ymrawdwyr Rhufeinig yn poeni am y sect newydd yma o Iddewon sy'n galw ei hunain yn Cristnogion. Tua 110 ar ôl Crist, ysgrifennodd Plini yr Iau, rheolydd Bithynia a Pontus, lythyr at yr ymrawdwr Trojan, a disgrifio canlyniadau ei ymchwiliad i mewn arferion y Cristnogion newydd hynny. A dyma rhan o lythyr Plini. Mae'r Cristnogion a'r ddiwrnod a nodwyd wedi arfer cyfarfod cyn toriad dydd, ac adrodd emyn yn ei plith ei hunain i Grist, fel pe bain ddiw. Ei llw oedd i ymatal rhag lladrata, godineb, ac nid rhag ei traddodi ar ymddiried a chadwarian. Pan derfynwyd y gymanfa hon, yr oedd yn arferiad ganddynt ymadael a chyfarfod drahefn i gymryd bwyd, yn hollol ddiniwed. Yr oeddwn yn meddwl ei bod yn fwy angenreidiol gan hynny i gael gwybod pa wirionedd oedd yn y gosodiadau hyn trwy ymostwng dwy wraig a rhai a elwydd yn ddiaconesau i'r artaith, ond ni hefais i ddim ond ofergoeledd afriolus ohonynt. Felly, gohiriaeth fy arholiad ac ymcynghorais â chwi ar unwaith. So dyma lythyr Plini at yr ymrawdwr. Ac mae'r darn yma yn ddiddorol iawn am sawl rheswm. Yn gyntaf, mae rhoi cyfle i ni weld yr eglwys fore o safbwynt wahanol, nid safbwynt Pedr a Paul a rhai oedd yn Cristnogion ei hunain, ond yn hytrach safbwynt rhywun hollol tu allan i'r gyfundrefn ac, a dweud y gwir, rhywun oedd yn amheus iawn o'r eglwys, oherwydd iddo fe gredu bod yr eglwys yn bygwth trefn a heddwch yr ymweldraeth Rhufeinig. Beth y gallwn ni ei ddysgu o'r adroddiad yma? Yn gyntaf, roedd y Cristnogion yn arfer cwrdd ar ddydd penodol bob wythnos. A rydyn ni'n gwybod o ffynonellau eraill taw dydd Sul oedd y diwrnod yna yn barod. Oherwydd atgyfoddodd Iesu ar y Sul ac oherwydd roedd yr Iddewon yn cwrdd ar y dydd Sadwrn. Ac roedd y Cristnogion yn awyddus i wneud gwahaniaeth rhwng ddynt ar Iddewon erbyn dechrau'r ail ganrif.
Hefyd, rydyn ni'n gweld roedden nhw'n canu ymynau, ac mae olion o'r ymynau hyn mewn sawl lle yn y Testament Newydd, ble mae awduron y llythyrau yn dyfynnu ymynau cyfoes, yn yr un ffordd y byddwn ni ddallan dyfynnu Pantycalen neu ymenydd eraill o ganeuon ffydd. Rydyn ni'n gweld iddyn nhw gadw safon fwysol uchel yn seiliedig ar y 10 gorchymyn, ac yn ddiddorol hefyd, roedden nhw gadael y stafell addoli a mynd rhywle arall i fwyta gyda'i gilydd, yn sicr y cymyn sy'n cael ei ddisgrifio yma. Rydyn ni'n gweld hefyd bod menywod yn arweinwyr yr eglwys ar y pryd, diaconesau, ac yn ddigon pwysig yn anffodus i gael ei harteithio. Felly mae hynny i gyd yn gyfarwydd iawn, ac mae'n debyg iawn i beth sy'n digwydd nawr. Dim byd wedi newid, really, am 2000 o flynyddoedd. A beth sy'n digon cyfarwydd hefyd yw casgliad Pliny. Dim byd ond o fergwyledd afreolus yw Cristnogaeth. Nawr, mae ymchwil Pliny o diddordeb arbennig i ni, achos ni hefyd yn byw mewn cyd-destun ble mae awdurdodau seciwlar yn amheus o'r ffydd Cristnogol, a ble mae anwybodaeth gynyddol ymhlith y cyhoedd am beth mae'n golygu i fod yn Cristion. Ond mae'r gair afreolus yna yn arwyddocaol iawn. Cofiwn cyd-destun y llythyr. Mae Pliny yr Iau yn ysgrifennu at yr ymerawdwr mwyn tawelu ofnau bod cred newydd y Cristnogion yn tarfu ar heddwch a sefydlogrwydd yr ymerodraeth Rufeinig. Dyna oedd un o brif resymau pam oedd y Cristnogion wedi cael ei herlyd gan y Rhufeiniaid, oherwydd yr ofyn roedd y ffydd newydd yma yn gwneud y diwyau Rhufeinig yn grac, yn sarhau yr ymerawdwr gan wrthod i'w addoli fel diw, yn achosi trafferth wleidyddol, enghraifft gan wrthod ymladd yn y fyddin, yn bygwth trefn y gymdeithas gan roi syniadau peryglus i wragedd a gweision, ac yn gyffredinol yn bygwth trefn a heddwch yr ymerodraeth. Roedd y Rhufeiniaid yn hoff iawn o drefn. Dyma pam oedd eu ffyrdd nhw mor syth, ac i fod yn deg iddyn nhw, roedd trefn yn bwysig, mwyn cadw trefn ar ymerodraeth mor fawr ar ymerodraeth Rufeinig bryd hynny. Felly, dwi wedi disgrifio ein cymdeithas fel cymdeithas eitha seciwlar sy'n fwy anwybodus o beth mae Cristnogion yn ei gredu, ac o lythyr Pliny yr Iau, rydyn ni'n gallu gweld oedd pethau yn debyg yn nyddiau cyntaf yr eglwys fore. Ond, disgrifiais i hefyd ein cyfnod fel cyfnod cythryblus o ryfel, ac arweinwyr gwleidyddol sy'n galw eu hunain yn Cristnogion, ond yn gwadu y fengl Crist yn ei geiriau a'i gweithredoedd. Ydyn ni'n gweld hyn hefyd yn cyfnod yr eglwys fore? Wel, ydyn, ond mae rhaid i ni deithio ymlaen a hydig i'r 4edd ganrif, pan oedd yr ymerodraeth Rufeinig wedi dod mor fawr iddi gael 4 ymerawdwr. 2 uwch ymerawdwr, yr Augustus, un yn y gorllewin ac un yn y dwyrain, a 2 is ymerawdwr, y Cesar, Caesar, un yn y gorllewin ac un yn y dwyrain eto. Yn 305, daeth Constantius yn uwch ymerawdwr Augustus yn y gorllewin. A'r is ymerawdwr oedd ei fab, Cystennin. Pan fu farw Constantius, cafodd Cystennin ei gyhoeddi yn Augustus gan y milwyr, ond nid oedd pawb yn cytun. Roedd pobl eraill hefyd wedi bod yn aros am y cyfle i fod yr Augustus. Felly bydd brwydr fawr ar bont Milfio yn Rhufen, pont bwysig dros yr afon Tiber yn 312, i benderfynu pwy oedd i fod yr Augustus nesaf
a rheoli holl ymarodraeth rifen yn y gorllawn. Ond dyma'r peth, yn noson cyn y frwydr, cafodd Custennin freuddwyd neu weledigaeth, efallai o groes. Efallai o'r dau llythyren chi a rho, llythrenau Groeg, oedd yn cynrychioli enw Iesu Grist. Ac oherwydd y weledigaeth neu freuddwyd yna, mae'r straeon yn wahanol, oherwydd hynny, daeth Custennin i gredu taw Duw y Cristnogion oedd yn gyfrifol am y ffaith iddo fe ennill y brwydr Pont Milfio, a doedd yn uwch am yr awdwr y gorllawen. Felly, bron dros nos, aeth y grefydd Cristnogol o fod yn grefydd leiafrifol, crefydd amheus, ofergoelus, crefydd gwragedd a caethweision, crefydd a chafod ei herlyd, i fod yn grefydd swyddogol yr uwch am yr awdwr Augustus Custennin Fawr. A blwyddyn yn ddiweddarach, cyhoeddodd Custennin Fawr ddeddf Milano, a ganiataodd yr Cristnogion a hawl i gwrdd ac addoli yn gyhoeddus, a hefyd adferodd iddyn nhw pob adeilad oedd wedi cael ei ddoen oddi wrthynt yn ystod y cyfnod erlyd. Erbyn diwedd y 4th ganrif, roedd eglwysi gogoneddus fel yr eglwys hon wedi ei hadeiladu, ac yn aml iawn roedd yr eglwys ar bwys palas yr Emerawdwr. Ond prif concern Custennin oedd heddwch a sefydlogrwydd ei ymerodraeth. Ac yn fuan iawn ar ôl deddf Milano, cododd problem yn yr ymerodraeth Cristnogol honno. Unwaith eto, mae'r broblem yn un sy'n cyfarwydd iawn i ni heddiw yn anffodus. Y rheswm pam fod bedyddwyr a presbyteraidd ac annibynwyr yn y byd, sef nag oedd y Cristnogion i gyd yn gytun o ran ei ddiwynyddiaeth. Roedden nhw wedi cwmpo mas mewn ffordd difrifol iawn am un cwestiwn diwynyddol a byddai'n sôn amdano nes ymlaen yn y darllen. Ond cofio, roedd Custennin wedi mabwysiadu'r grefydd Cristnogol oherwydd fod e'n credu taw nerth y Duw Cristnogol oedd wedi sicrhau ei fuddugoliaeth wleidyddol a milwrol. Yn debyg iawn i agwedd rhai arweinwyr heddiw sy'n galw ei hunain yn Cristnogol. Doedd Custennin ddim yn ddyn neis. Wnaeth e wrthod cael ei fedyddio tan iddo fe fod yn marw oherwydd nad oedd e eisiau stopio wneud pethau anfoesol, fel lladd mwyafrif ei deulu i fod yn sicr nad oedden nhw'n bygwth ei rym. Ond hefyd dyn ofergoelus iawn oedd Custennin, ac roedd yn ofni y bydd yr yncydgord rhwng y Cristnogion yn gwneud ei diw nhw yn grac, ac bydd diw y Cristnogion yn atal ei fendith ar yrfa Custennin a'r ymerodraeth Rufeinig. Hefyd, roedd Custennin yn poeni y byddai'r anghydgordd yn achosi ansefydlogrwydd yn ei ymerodraeth enfawr. Felly, gwnaeth Custennin ymyrryd fel ymerawdwr. Am y tro cyntaf, ond yn sicr nid y tro olaf, y mywyd yr eglwys Cristnogol. A gwnaeth e fan i galw esgobion y byd at ei gilydd i gwrdd yn Nicea, yn Twrci, i drafod y broblem oedd wedi codi. Wel, pam Nicea? Dyna oedd y rheswm swyddogol. It would be well for a synod to assemble at Nicea, a city of Bithynia, both because the bishops of Italy and the rest of the countries of Europe are coming, and also because of the excellent temperature of the air. And also because I, Sef Custennin, shall be present as a spectator and participator, note, of what is done. Wherefore I signify to you, my beloved brethren, that I earnestly wish all of you to assemble at the city which is named, that is, at Nicea. Let every one of you, therefore, considering that which is best, as I before said, be diligent without any delay, speedily to come, that he may be present in his own person as a spectator of what is done.
dim ond esgus wrth gwrs oedd cwestiwn y tymherer, oedd Nicea yn agos iawn i balas Cystenen, ei bresoilfa swyddogol. Ac roedd y cwestiwn mor bwysig iddo fe eisiau bod yna ei hun i fod yn sicr bod y Cristnogion yn cytuno. Felly, am y tro cyntaf, roedd yr ymerawdwr yna mewn pwllgor o esgobion. Felly, rydyn ni'n gweld bod Cyngor ac wedyn Credo Nicea wedi digwydd oherwydd bod Cystenen yn gweld ei hun fel Cristion, ac yn awyddus iawn i gael pawb yn yr ymerodraeth gredu yr un fath o Cristnogaeth a fe. Mae'r awydd yma am gyd-ymffurfiaeth yn codi yn aml iawn mewn cyfnodau pan fydd y sefyllfa wleidyddol yn teimlo'n fregus ac yn beryglus. Yn y cyd-destun yna, mae pobl yn chwilio am sicrwydd. Heddiw, hefyd, mae arweinwyr gwleidyddol sydd eisiau sicrhau bod pawb yn ei gwlad yn meddwl yr un ffordd â nhw, ac yn ofni am safbwyntau crefyddol gwahanol. Ydy hi wedi gweld hyn yn y newyddion am letter Donald Trump at Brifysgol Harvard. The letter says Harvard needs to commission an audit by a government-approved external party of those programs and departments that most fuel anti-Semitic harassment or reflect ideological capture. It names 10 specific programs, schools, centres of concern. Pa un sy'n dod cyntaf? Divinity, sef Ysgol Diwinyddiaeth. By the end of 2025, the letter says Harvard must implement reforms to repair the problems identified by the audit. Dyma arweinydd sy'n galw ei hun yn Gristion, sy'n cael cefnogaeth llawer o Cristnogion yn America, a sydd eisiau cael gwared o adran brifysgol sy'n annog safbwynt Cristnogol sy'n wahanol i'w safbwynt ef. Nid efallai yn wahanol iawn i Gystenen. Felly, yn rhan gyntaf y darlith, rydyn ni wedi gweld bod cyffelybiaethau pwysig rhwng ein cyfnod ni a chyfnod Credo Nicea. Yn ail rhan y darlith heno, dwi am ofyn 3 cwestiwn. Pam ysgrifennwyd Credo Nicea? Yn fwy na hynny, pam mae Cristnogion yn ysgrifennu credoau o gwbl, ac yn ola wedi ystyried hynny i gyd, pwy yw Iesu Grist i ni yn Cymru heddiw? I ddechrau felly, pam ysgrifennwyd Credo Nicea? Ysgrifennwyd Credo Nicea oherwydd bod dadl fawr wedi codi ynglyn â'r cwestiwn a oedd Iesu yn ddiw neu beidio. Ac os oedd Iesu yn ddiw, a oedd hynny yn golygu oedd y Cristnogion yn addoli 2 ddiw? Dyna oedd y cwestiwn. Cwestiwn o ontoleg oedd hwn, ac mae ontoleg yn air technolegol sy'n golygu astudio'r cwestiwn o fodoli. I'r Iddewon oedd y peth yn glir. 2 fath o fod sydd. Duw, y creawdwr, a popeth arall. Popeth sydd wedi cael ei greu gan Duw. Felly mae yna linell rhwng Duw a gweddill y greadigaeth. Nac ydy hi'n bosibl i croesi y llinell yna o ran bodolaeth. Ac mae sawl stori yn y Beibl a traddodiad Cristnogol sy'n sôn am ymdrechion creaduriaid oedd wedi ceisio croesi y llinell yna gyda canlyniadau erchyll. Adda ac Efa yn gardd Eden, adeledwyr Tŵr Babel, y traddodiad o Satan a'i angylion wedi trio rhyfela yn erbyn Duw mwyn bod fel fe, ac yn y blaen. Ac mae'r Beibl yn adnabod hierarchaeth o ran bodolaeth creaduriaid. Edrach hwn yr enghraifft ar Salm 8, adnodau 4 a 5. So dyma adnod 4, Beibl.net, Beibl Cymraeg Newydd, y fersiwn Cymraeg o'r Hen Testament, y Septuagint,
a hefyd y fersiwn Hebraeg. Ac os dyn ni'n edrych ar y geiriau dwi wedi, beth yw gair, highlight? Uwcholeo, diolch. Uwcholeo, dyn ni'n gallu gweld bod y sawnbydd yn disgrifio meddylfryd ble mae bodau dynol a bodau nefol. So, yma dyn ni'n gweld y bodau dynol. Beth ydy pobl i ti boeni amdanyn nhw? Pam cymryd sylw o un person dynol? Ar sleid nesaf. Diolch. Rwyt wedi ei wneud ond ychydig is na'r bodau nefol ac wedi ei goroni ag ysblynder a mawredd. Dydyn ni ddim cweit yn deall beth mae'r Hebraeg yn golygu yma gan fodau nefol, ac mae hyn yn amlwg o'r ffaith bod tri gair gwahanol wedi cael ei ddefnyddio yma yn y cyfieithiadau. Felly, yn y Groeg, dwi ddim siŵr os ti'n gallu darllen y Groeg, ond mae'n dweud y gair angelws, sy'n golygu angylion. Yeah? Ac yn Beibl.net mae'n dweud bodau nefol, ac yn Beibl Cymraeg Newydd mae'n dweud Duw gyda dy fach. Yeah? Ac mae hynny yn dangos i ni mae'n anodd i gyfieithu y Hebraeg. Does neb rili'n gwybod beth mae'r gair Hebraeg yn golygu, ond yn amlwg mae'n disgrifio rhyw fath o fod nefol. Ond mae dau beth yn glir. Yn gyntaf mae hierarchaeth, ble mae bodau dynol ychydig yn is na bodau nefol, mae hynny'n glir, a hefyd mae'r ddau ohonynt yn hollol is na Dduw ei hun gyda dy fawr. Duw sydd wedi creu bodau dynol a Duw sydd wedi creu y bodau nefol hefyd. Does neb wedi creu Duw. Felly, o ran ontoleg, diolch, mae yna llinell rhwng Duw a gweddill y greadigaeth. A ni allai un rhyw greadur dynol na nefol groesi y llinell yna. Maen nhw'n just yn wahanol. Dychmygwch felly ein bod ni mewn ystafell, dyn ni'n mynd i chwarae gêm ontolegol fel pob diwynydd da, iawn? A dyma reola'r gêm. Bob tro mae drws yn agor ac mae creadur yn dod i mewn, mae rhaid i ni benderfynu ar ba ochr y llinell ontolegol bydd y creadur yna yn mynd. Okay? Dyma'r fath o hwyl dyn ni'n cael fel diwynyddion. Okay. So dyma drws yn agor a gath yn dod i mewn. Syml iawn. Mae cath yn greadur. Mae'n mynd ar ochr dde y llinell. Dyma'r drws yn agor eto. A'r tro yma mae coeden, ogoneddus, derwen neu fagnolia yn sefyll yna. Hawdd ar ochr dde y llinell. Dyma'r drws yn agor eto, a dyma'r pab newydd yn camu i mewn. Hawdd. Pab efallai ond creadur fel y gweddill ohonom, ar ochr dde y llinell. Dych chi'n dweud, mae'r gem yma'n ddiflas, mae'n rhy hawdd, bydd pawb a phopeth yn mynd ar ochr dde y llinell. Ond arhoswch am funud. Dyma drws yn agor, a tro yma mae Iesu Grist yn dod i mewn. A dyma'r cwestiwn. Dyna oedd y cwestiwn mawr oedd Credo Nicea yn ceisio ei setlo unwaith ac am byth. Ar ba ochr y llinell dylai Iesu fod. Yn y 4edd ganrif, aeth y cwestiwn yma yn cwestiwn llosg. A hynny oherwydd offeiriad o'r aifft. Arius oedd ei enwedd, ac oedd Arius yn dadlau'r cynlynol. Mae'r Hen Testament yn sôn am bod arbennig hokma, oedd gyda Duw ers y dechrau un. Dyma diarebion 8 i chi, fersiwn Beibl Cymraeg Newydd diwyddiedig.
Not yet. Diolch. Dyma dirhebion wyth I chi. Onid yw hocma yn galw, a deall yn codi ei lais. Y mae sefyll ar y mannau uchel ar fin y ffordd ac yn ymyl y croesffyrdd. Y mae'n galw ger llawer pyr sy'n arwain i'r dref wrth y fynedfa at y pyrth. Arno hwy bobl yr oedd yn galw, chluniodd yr arglwydd fi ar ddechrau ei waith. Dyma hocma sy'n siarad, iawn? Y gyntaf o'i weithredoedd gynt. Fem sefydlwyd yn y gorffennol pell yn y dechrau cyn bod dear. Ganwyd fi cyn bod dyfynderau, cyn bod ffynhonnau yn llawn dŵr, cyn gosod sylfaenau'r mynyddoedd, cyn bod y bryniau a ganwyd fi, cyn iddo greu tir a meisydd ac o flaen pryd y ddear. Yr oeddwn ni, hocma, yno, pan oedd Dyw yn gosod y nefoedd yn ei lle ac yn rhoi cilch dros y dyfnder. Pan oedd yn cadarnhau'r cymylau uwch ben ac yn sicrhau ffynhonnau'r dyfnder. Yr oeddwn ni wrth ei ochr yn gyson, yn hyfrydwch iddo beinydd, yn dyfyrwch o'i flaen yn wastad, yn ymhyfrydu yn y byd a greodd. Dyma hocma sy'n siarad. A pwy yw'r hocma sy'n siarad yma? A oedd ar ochr Dyw ers y dechrau un, a oedd yna pan greodd Dyw y byd, a oedd yn ymhyfrydu yn greadigaeth Dyw. Wel, mae'r gair hocma, mae yna yn y llinell ola yn y Hebraeg, yn golygu doethineb. A dyma sut mae'n cael ei cyfieithu, hi'n gweld yn Beibl.net a Beibl Cymraeg Newydd. Dyma ystyr y gair, felly doethineb sy'n siarad yma. Ac yn y Groeg, mae'n dweud Sophian. A Sophia oedd y gair Groeg am doethineb. Mae penod 8 llyfr y Diarebion yn personoli doethineb fel menyw, a'r fenyw hon sy'n siarad yma. Ond, yn y Fengl Iowan, mae gair arall, reit ar dechrau'r efengol, adnod 1, sy'n gallu golygu doethineb hefyd. Gair o doethineb, gair o resymeg, a logos yw'r gair Groeg yna. Ac fel yr dim yn gwybod, mae Iowan yn defnyddio'r gair logos yna i gyfeirio at Iesu. Felly dyma'r peth. Daeth yr eglwys fore i gredu bod y person Sophia, hocma yn llyfr Diarebion, y person oedd yna ar ochr Dyw ers y dechrau un, y person oedd yna pan creodd Dyw y byd, oedd yn ymhyfrydu yn greadigaeth Dyw, roedd y person yna yr un person a'r logos, sef Iesu Grist. Felly, pan oedd Diarebion 8 yn disgrifio bod nefol, oedd ar ochr Dyw ar y dechrau un pan gafodd popeth ei greu, roedd yn cyfeirio at Iesu. Iesu Grist oedd ar ochr Dyw ers y dechrau un, Iesu oedd yna pan greodd Dyw y byd. Iesu oedd yn ymhyfrydu yn greadigaeth Dyw. Iesu yw doethineb Dyw. Sophia, logos, hocma. Wel, hyd yn hyn mae popeth yn iawn, nid yn rhy ddadleuol. Ond mae Arius, yr offeiriad o'r aifft, wedi codi problem. A mae'r problem yn dod yn adnodau 22 a 23 o'r un penod o llyfr Diarebion. Lluniodd yr arglwydd fi ar dechrau ei waith, yn gyntaf o'i weithredoedd gynt. Fem sefydlwyd yn y gorffennol pell yn y dechrau cyn bod dear. Ganwyd fi, cyn bod dyfynderau, cyn bod ffynhonnau yn llawn dŵr, cyn gosod sylfaenau'r mynyddoedd, cyn bod y bryniau y ganwyd fi. Yma mae doethineb yn dweud iddi hi neu fe gael ei eni. Felly, meddai Arius, os taw Iesu yw hwnna, mae'n dilyn i Iesu gael ei greu gan Dduw, fel pob creadur arall. Yn sicr, cafodd ef ei greu cyn pawb a phopeth arall,
Mae ef reit ar ben hierarchaeth bodaineddol, ond yn ôl Arius, o ystyried y llinell ontolegol, mae ef ar yr ochr dde. A dyna oedd y broblem. Ar yr un ochr, roedd Arius a'i ddilynwyr oedd yn dadlau o'r Beibl oedd Iesu wedi cael ei greu gan Dduw. Felly, os dyn ni'n dilyn y ddadl yna, ar un adeg, doedd Iesu ddim yn bodoli. Dim ond Duw fi. A chyn genedigaeth Iesu, doedd dim mab Duw, ac felly ar un adeg, doedd Duw ddim yn dad eto chwaith. Yn ôl Arius, creodd Duw Iesu yn fab iddo cyn i Dduw greu unrhyw beth arall. A daeth Duw yn Dduw y Tad. Ac wedyn ar ôl hynny, creodd Duw y Tad a Duw y Mab gyda'n gilydd weddill y greadigaeth. Ac yn ôl Arius, roedd hynny yn hollol gyson gyda ddiwrebion 8 a darnau eraill y Beibl fel Genesis 1, ble mae Duw yn sôn am ei hun gan ddefnyddio'r gair lluosog ni. Gwnawn ddyn ar ein delw yn ôl ein llun ni. Ond wrth gwrs, nid pawb oedd yn cytuno gyda Arius. Ar yr ochr arall, roedd llwyth o diwynyddion ac arweinwyr yr Eglwys Fore nad oedden nhw'n gallu derbyn hwnna o gwbl. Ac roedden nhw'n mynnu y canlynol. Mae Duw wastad wedi bod yn dad. Mae Iesu Grist wedi bodoli o'r dechrau un fel y tad. Does neb wedi creu Iesu Grist. Ac o ystyried y llinell ontolegol, mae Iesu ar yr ochr chwith, gyda Duw y tad. Cwestiwn. Pa wahaniaeth ydych chi'n wneud i ni pa ochr o llinell y mae Iesu'n mynd? Wel, mae'n bwysig iawn. Am sawl rheswm, ond dwi'n mynd i ganolbwyntio ar yr un pwysica. Ac mae'n dod yn ôl i'n dealltwriaeth o beth mae'n golygu i fod yn behadur. Roedd Cristnogion o bedwaredd ganrif a Christnogion dwyreiniol hyd at heddiw yn credu yn ôl Genesis 1 bod pob un ohonom wedi cael ein creu ar ddelw Duw. Ond mae'r ddelw yna wedi colli ei sglein oherwydd ein pechod ni. Mae pechod wedi cael gafael ynom ac wedi beiddi delw Duw ynom. Rydyn ni i gyd yn yr un cyflwr, pob un ohonom yn gaeth i gyfundrefn o geithweisiaeth, pechod, sy'n ein hatal ni rhag fod y bobl y mae Duw wedi ei creu ni i fod. A pechod yw'r gair Beiblaidd am y cyfundrefn yma. Mae angen rhywun tu allan i'r byd dynol. Rhywun nad ydy ef yn gaeth fel ni i'n hachub ni ac adfer delw Duw yno. Dydyn ni ddim yn gallu achub ein hunain. Felly mae'n holl bwysig i Iesu fod yn Dduw. Achos os nad ydy e'n Dduw, dydy e ddim yn gallu ein hachub ni. Ac un o prif elynion Arius oedd diwynydd o'r bedwaredd ganrif o'r enw Athanasius. A dywedodd Athanasius, beth felly oedd Duw i'w wneud am bechod? Beth arall ond adnewyddu ei ddelwedd yn y ddynoliaeth, fel y gallai bodau dynol trwy'r ddelwedd honno unwaith eto yn gallu ei adnabod. Ond sut gallai hyn digwydd, ond trwy ddyfodiad iawn ddelw Duw, ein harglwydd Iesu Grist. Trwy dillau dynol roedd yn amhosibl, gan dim ond copïau o'r ddelwedd honno yw bodau dynol. Ni allai yn gylion ei gyflawni y chwaith, mae hwn yn bwysig. Canis nid wir ddelwedd yw ydyn nhw chwaith. Felly, gair Duw, hocma, doethineb, daeth yn bersonol. Fel ac antai yn ddelw y tad, fe yn gallu ail greu dynoliaeth o'r newydd yn y ddelwedd honno. Ac mae dywediad diwynyddol enwog
theolegumenon gydag Athanasius. Mae'n dweud, a dwedodd Irenaeus yr un peth hefyd. Daeth ef yn un fel ni, daeth Iesu yn un fel ni, mwyn i ni yn gallu dod yn bobl fel Iesu. Felly, dyma Cristau'n fawr yn galw esgobion at ei gilydd i Cyngor Nicea i drio setlo'r broblem unwaith ac am byth. Pa ochr o'r llinell y mae Iesu Grist yn mynd? So, ar yr un llaw, Arius yn dadlau o'r Beibl a dweud taw creadur arbennig Duw Iesu. Ac ar y llaw arall, pobl fel Athanasius yn dadlau o dywynyddiaeth. Felly, gwnaeth Cystennyn gynnig cyfaddawd. Nid ddadl feiblaidd, na ddadl dywynyddol chwaith, ond ateb athronyddol. Mae wedi awgrymu y syniad o disgrifio Iesu fel homoousion. Nawr, mwyn i ni deall beth mae homoousion yn ei olygu, hoffwn ni ddefnyddio esboniad sy'n dod o lyfr wych, dyn ni'n defnyddio fe gyda'r myfyrwyr, gan Cyngor Ria? How do you say the surname? Ria. Cyngor Ria. Maen nhw'n ein hannog i feddwl am y pwy a'r beth. Diolch. So, pwy ydw i? Rosa. Beth ydw i? Bod dynol. Mae un pwy ac un beth gyda fi. Pwy ydych chi? Carwyn. Beth ydych chi? Bod dynol. Un pwy, un beth. Pwy ydych chi? Ed. Beth ydych chi? Bod dynol. Gyda pob un ohono, mae un pwy ac un beth. Ond, gyda Duw, mae pethau yn bach mwy cymleth. Gyda Duw, mae un beth, Duw, ond mae tri phwy. Duw tad, Duw mab, Duw ysbryd glân. Ac mae'r gair homoousion yn golygu bod Iesu a Duw y tad yr un peth. Ond nid yr un pwy. Yr un peth, nid yr un pwy. A dyma rhan gyntaf, a dyma beth mae'r gair homoousion yn golygu. Iesu a Duw y tad yr un peth, ond nid yr un pwy. Diolch. Felly, o'r diwedd, ar ôl 40 munud, dyn ni'n cyrraedd Credo Nicea. A dyma rhan cyntaf. Rhan gyntaf Credo Nicea wedi cael ei cyfansoddi ychydig o flynyddoedd ar ôl Cyngor Nicea a Cyngor arall hefyd. Credwn yn un Duw, a tad hollol lleol, gwneithurwr nef a dear, a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, a genhedloedd gan y tad cyn yr holl oesoedd. Duw o ddiw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi ei wneithur, yn un hanfod ar tad, a thrwydd o ef y gwnaed pob peth. Yr hwn yr ein mwyn ni ac yr ein iachawdwriaeth ni, disgynodd o nefoedd, ac a wnaed yn gnawd trwy'r ysbryd glân o fair forwyn, ac a wnaeth bwyd yn ddyn. Gwnawn ni edrych ar y geiriad wedi ei hymlygu yma. Un Duw, nid dau. Dydy Iesu a Duw'r tad ddim yn ddau ddiw gwahanol. Gwnaeth Duw bopeth, hi'n gweld y gair gwnaeth yna, gwneithurwyr, ond dim Iesu. Pan mae'n sôn am Iesu, mae'n defnyddio berf gwahanol, genhedloedd. Yeah? Wedi ei genhedlu, nid wedi ei wneud. Ac mae hynny'n gyson gyda'r gair a defnyddio yn y Hebraeg yn llyfr y Diarebion pennod 8 i disgrifio ymddangosiad doethineb. Yn un hanfod ar tad. A dyma ffordd arall o dweud yr un peth
yr tad. Dim yr un pwy, cofio, maen nhw dau person wahanol, tad a mab, ond yr un peth, yr un hanfod. Substance, one substance with the Father, yw'r gair Saesneg, consubstantial, ac mae'r dod o Lladin substantia, yn y Groeg homoousion. Dyma felly oedd pwrpas Credo Nicea, i ateb dadlarius a mani taw ar ochr Diw yn y gêm ontolegol, yw Iesu, yr un peth a'r tad. Felly, dyn ni wedi gofyn un cwestiwn yn barod. Nesa? Ar un nesa. Diolch. Nawr, dyn ni'n dod i pam mae Cristnogion yn ysgrifennu credoau o gwbl. Mae credoau yn nodweddiadol o'r grefydd Gristnogol. Meddai Francis Young, Christianity is the only major religion to set such store by creeds and doctrines. Other religions have not developed creeds, statement of standard belief to which the Orthodox are supposed to adhere. In theory, Christianity is homogeneous. Its homogeneity lies in Orthodox belief. Despite their ecumenical movement, Christian groups still claim that their truth is the truth, betraying something they all have in common, namely a distinction between true belief and false belief. A dwi eisiau awgrymu heno bod tair rheswm am hynny. Dysgu, darllen a diffinio. Dysgu yn gyntaf, yn llyfr yr actau, unwaith bod Steffan wedi ladd fel Merthyr a'r Iddewon oedd yn dilyn Iesu wedi cael ei gwasgaru i bedwar banner am yr Odraeth Rufeinig, dechreuodd llawer o bobl paganaidd, cenedl dynion, dangos diddordeb mewn Cristnogaeth. Dyn ni'n darllen yn actau penod 11, nawr oedd y rhai a wasgarwyd oherwydd yr erlyd a goddodd o'r achos Steffan wedi teithio cyn belled a Phoenicia, Cyprus ac Antiochia, heb lefaru'r gair wrth neb, ond Iddewon yn unig. Ond, yr oedd rhai ohonynt yn bobl o Cyprus, o Cyrenia, dechreuas Antoi, wedi iddyn dod i Antiocha, lefaru wrth y Groegiaid hefyd, gan gyhoeddi newid da am yr arglwydd Iesu. Mawr oedd y nifer o daeth i gredu a throi at yr arglwydd. Wrth gwrs, mae sefyllfa debyg iawn i beth sy'n digwydd heddiw. Doedd y bobl baganaidd pryd hynny dim yn gwybod llawer am yr ysgrytherau Iddewig, beth dyn ni'n galw yr Hen Testament, a doedden nhw ddim yn gwybod llawer am arferion y Cristnogion cyntaf. Fel gwelon ni gyda llythyr Pliny, roedd digon o sibrydion yn mynd o gwmpas am ofergoelion y Cristnogion, ond enghraifft, byddai paganiaid ddim yn gyfarwydd gyda'r syniad o Dduw fel yr un Dduw a greodd nefoedd a deiar. Fydden nhw ddim yn nabod stori'r cwymp, stori Abraham a ddywydion y proffwydi mawr fel Eseia a Jeremia. Fydden nhw ddim yn gyfarwydd gyda'r syniad o dernas yr un Dduw a'r Meseia a brenin oedd yn dod i dernasu. Fydden nhw efallai ddim yn gyfarwydd gyda'r deg o'r hymyn y chwaith. A hyd yn oed os oedden nhw wedi clywed am y bobl od yna, sy'n addoli dim ond un Dduw, bydda hi'n anodd iddyn nhw deall sut mae Iesu yn ffitio i mewn. Felly, y credoau cyntaf oedd rhyw fath o Cristnogaeth 101, fel maen nhw'n dweud yn yr Unol Daliaethau, crynodeb o syniadau sylfaenol Cristnogaeth. Y pethau mae rhaid i hi ei deall y derbyn cyn i hi gael ei bedyddio a dod yn Cristion. Roedd pobl o gefndir paganaidd oedden nhw eisiau dod yn Cristnogion yn gorfod dysgu y credoau yn gyntaf cyn iddyn nhw gael darllen yr Efengelau. Roedd yr Efengelau yn beryglus i bobl nad oedden nhw'n credu'r pethau cywir. Ac mae hyn yn ein harwain at yr ail bwynt. Yn ôl. Go back, sorry. Yeah. Back one. Fantastic. Diolch. Darllen. Mwyn gwybod beth mae'r Beibl yn ei olygu,
mae rhaid i ni darllen y Beibl, ie? A pan dyn ni'n darllen, rydyn ni'n dehongli. Sori, does dim dwywaith amdani. Mae'n amhosibl darllen testyn heb dehongli. A gwelwn ni hynny yn glir gyda'r union broblem oedd Cyngor Nicea wedi trio ei datres. Roedd Arius wedi dehongli diarebion penod 8 i olygu bod Iesu wedi cael ei greu gan Dduw. Felly mae credo Nicea wrtho dehongliad Arius yn cyfyngu dehongliadau posibl y Beibl. Mae credo Nicea yn dweud nad ydy pob dehongliad y Beibl yn dilys. Mae'r credo yn rhoi canllawiau i ni sut dalen ni darllen a dehongli y Beibl. Ac yn dechnegol, rydyn ni'n galw hyn allwedd esboniadol, hermeneutical key yn Saesneg. Mae e fel parospectol sy'n helpu ni weld y testyn mewn ffordd benodol. Felly, mae credoau yn ein dysgu ni beth yw'r pethau hanfodol mae rhaid i ni ei deall a'i derbyn, os ydyn ni am fod yn Cristnogion. Maen nhw'n rhoi parospectol i ni, i helpu ni darllen y Beibl a'i dehongli mewn ffordd sy'n gyson gyda beth oedd ysgolheigion ac arweinwyr yr Eglwys Fore a'r Ymarawddwr Cristenen yn ei gredu. Ac yn ola, mae credoau yn diffinio. Mae pob grŵp o bobl, pob cymuned yn creu arwyddion sy'n diffinio eu hunaniaeth. Sleid cyfnogwyr Aston Villa, Iddewon uniongred, merched Muslimaidd. Maen nhw'n creu arwyddion sy'n dangos pwy ydyn nhw a beth maen nhw'n credu. Pethau fel gwisg neu fwyd. Ond beth sy'n diddorol amdano ni yw'r ffaith ein bod ni wedi dewis arwyddion gwahanol. Yn gyffredinol, mae Cristnogion yn gwisgo'r un peth a pawb arall. Dyn ni'n bwyta'r un bwyd a phawb arall. Cofiwch fod Cristnogaeth wedi datblygu o'r grefydd i ddew, ble mae orthopraxi, gwneud y pethau cywir, bwyta bwyd penodol, cadw'r gyfraith ac yn y blaen, yn llawer pwysicaf nag orthodoxi, credu'r peth cywir. Pam felly mae Cristnogaeth wedi dewis credoau fel arwyddion ei hunaniaeth, yn lle gwisgo neu fwyta pethau penodol. Oherwydd bod y Cristnogion cyntaf wedi deall, taw Iesu oedd yn hollol ganolog, holl bwysig i bopeth, bywyd, creadigaeth, marwolaeth a gyfodiad. I'r Iddewon, roedd yr ysgrythurau sanctaidd mor sanctaidd roedden nhw arfer eu hysgrifennu ar sgroliau hyfryd a byth yn ei taflu i ffwrdd pan oedden nhw'n dechrau dirywio, ond yn ei claddu mewn mynwent arbennig i sgroliau yn union fel claddu person gyda'r un parch. Ond doedd y Cristnogion cyntaf ddim wedi dilyn y traddodiad yna. Cafodd yr Efengelau a'r llythyrau sy'n rhan o Testament Newydd ni, hafodd nhw ddim eu hysgrifennu ar sgroliau posh mewn iaith sanctaidd. Cawson nhw eu ysgrifennu ar codices, llyfrau nodiadau cyffredin, o'r fath o dynion siop yn y marchnad yn ei defnyddio, notebooks, mewn iaith gyffredin, groi gyffredin yr ymyrodraeth, coenau. Pam? Achos Iesu oedd wir a'r Duw. Ynddo fe oedd datguddiad llwyr Duw, nid mewn geriau dynol ysgrifenedig, ei bod nhw wedi cael eu hysbrydoli gan ysbryd Duw. Iesu yw'r logos go iawn, y doethineb go iawn, y hocma go iawn, gair Duw ymgnawdoledig. Ac felly mae'n holl bwysig i bobl deall a credu pwy yw Iesu. Deall pwy yw Iesu, credu ei addewidion, dynwared ei fywyd yn enwedig ei gariad, rhannu pryd o fwyd yn ei gofef,
Gadael ein hen fywyd marw gyda gef, atgyfodi gyda gef I fywyd trygweddol. Dyma arwyddion y Cristnogion. Nid enweidi, nid fwyta bwyd halal, neu beidio gweithio ar y sul, nid hyd yn oed mynd i'r eglwys. Iesu yw holl bwysig, a dyma pam mae mor bwysig I ni deall a cytuno pwy ydy ef. Dyna oedd traddodiad yr eglwys ers y dechrau un. Wel, pwy yw ef felly? Pwy ydy Iesu I ni heddiw yn Cymru? Wel, rydyn ni wedi gweld sut mewn cymdeithas amlddiwiol roedd rhaid i'r Cristnogion meddwl a chrysymu yn ofalus iawn I benderfynu pwy oedd y Iesu yma. Ac roedden nhw wedi mynnu taw Duw yw Iesu. Ond, ar yr un pryd mynnu taw dim ond un Duw sydd. Un beth, tri pwy. Ond, os oedd digon o amser gyda ni, byddwn ni'n symud ymlaen I gangor arall yn Chalcedon yn 4:5:1. Ymarawdwr arall, Marcion, oedd wedi galw am y cangor yma. A tro hwn, roedd y cwestiwn ychydig yn wahanol. Maen nhw wedi derbyn bod Iesu yn ddyn o gig a gwaed, ond roedd e'n ddiw hefyd. Felly y cwestiwn y tro yma oedd, sut mae'r ddwy natur, dynol a diwiol, yn ffitio gyda'i gilydd? Ac yn lle gen, da ni'n mynd I cael arbrawf. Nawr, gobeithio bydd arbrawf yn gweithio. Yma ni. Okay. So, ydy'r dwy natur yna fel olew a dŵr? So, dwi'n gallu cymysgu yr olew a dŵr fel roedd diwdod a dynoliaeth wedi cael ei gymysgu yn Iesu Grist. Ond maen nhw'n aros ar wahân, ond ydyn nhw. Neu, ydy'r dwy natur mwy fel gwyn a dŵr? Felly, da ni'n gallu cymysgu y dwy, fel mae dwy natur wedi cael ei gymysgu yn Iesu Grist, ond wedyn mae'n amhosibl i'w gwahanu. Beth yw'r ateb? Beth oedd ateb Chalcedon? Olew a dŵr neu gwyn a dŵr? Wel, dyma oedd yr ateb. One and the same Christ, Son, Lord, only begotten, acknowledged in two natures, unconfusedly, unchangeably, indivisibly, inseparably, not as though he was parted or divided into two persons, but one and the self-same Son and only begotten God, Word Lord Jesus Christ, sef y ddau. A dyma pam maen nhw'n galw fe the Chalcedonian Compromise, yeah? Achos doedden nhw ddim eisiau dewis rhwng y ddau. Mae ymadrodd yn llythyr cyntaf Iowan sy'n holl bwysig I fi ac sy'n fy nharo I bob tro. Yr hyn oedd o'r dechreuad, yr hyn yr ydym wedi ei glywed, yr hyn yr ydym wedi ei weld yn llygaid, yr hyn yr edrachasom arno, ac a deimlodd ein dwylo yn glin a gair o bywyd, dyna'r hyn yr ydym yn ei gyhoeddi. Amlygwyd y bywyd hwn, ac yr ydym wedi gweld, ac yr ydym yn tystiolaethu ac yn cyhoeddi I chwi y bywyd tragweddol a oedd gyda'r tad ac a amlygwyd I ni. Yr hyn yr ydym wedi ei weld a'i glywed, yr ydym yn ei gyhoeddi I chwi hefyd, mwyn I chwythau gael cymundeb â ni. Ac yn wir, y mae ein cymundeb ni gyda'r tad a chyddai fab ef Iesu Grist. Ac yr ydym yn ysgrifennu hyn mwyn i'n llawenydd fod yn gyflawn. Mwyn I llawenydd hi fod yn gyflawn.
a'i llawenydd gyflawn sy'n dod i feddyliau pobl Cymru, pan fyddwn nhw'n meddwl am Gristnogaeth, capeli, eglwysi ac Iesu. Ond dyma'r addewid, llawenydd cyflawn. A beth yw cyfrinach y llawenydd yma yn ôl Ioan? Rhywun oedd ei ddwylo wedi gyffwrdd. Dyn go iawn. Dyn fel nhw, dyn oedd yn bwyta ac yn cysgu ac yn chwerthin ac yn wylo, Iesu mab Mair. Ond ar yr un pryd, nid dyn fel nhw. Bywyd tragwyddol, Iesu mab Duw. Mwyn i ni gael y llawenydd cyflawn bod Iesu ei hun ei addo i ni, a dyma geiriau Iesu ar y sgrin wrth gwrs, mae'n holl bwysig i ni adennill y ddwy gred yma. Mae Iesu yn Dduw. Oherwydd ei fod e'n Dduw, mae'n gallu ein hachub ni. Mae grym a nerth gyda Iesu i ddinistrio pwerau drygioni sy'n ein cadw ni yn gaeth, ac yn ein rhwystro rhag fyw bywyd llawn, tragwyddol, llawen. Mae hawl gyda fe maddau ein pechodau. Mae'n anfon ei ysbryd i fod gyda ni ym mhobman a phob amser. Ond mae Iesu hefyd yn ddyn, unconfusedly, unchangeably, indivisibly, inseparably. Ac felly, mae gorchmynion Iesu i garu yn ddiamod, i garu ein gelynion, i roi ein bywyd i fyw yn ddidroi yn ôl, i weld ei wyneb ef yn wyneb y clwta a mwy a bregus ein cymdeithas, i weddio ac ymddiried y byd Duw yn atew, i ystyried pobl eraill yn well na ni, ceisio undod a heddwch, i fyw bywydau hael a diamhongar, i fyw fel dynasyddion ternas yn nefoedd. Maen nhw'n orchmynion i ni hefyd. Dylai bywyd yr eglwys a bywydau Cristnogol unigol adlewyrchu pregeth y mynydd fel reality beunyddiol. Dwi'n meddwl bod dau wall dyfrifol ein bod ni'n gallu ei wneud. Os ydyn ni'n esgeuluso ochr diwyol Iesu, mae perygl o drin Iesu fel dyn da i ni ei ddynwared. Ond ble mae'r gobaith yn hynny? Ble mae'r nerth i'n rhyddhau o'n pechodau? Ble mae'r maddeiant? Ble mae'r posibilrwydd o gael ein trawsffurfio, ein newid i fod fel Iesu? Mae rhaid i ni gofio y daeth ef yn un fel ni mwyn i ni ddod yn bobl fel fe. Ond ar y llaw arall, os dyn ni'n esgeuluso ochr ddynol Iesu, mae perygl o ddod i'r capel ar y Sul a ddoli Iesu y Duw, canu ymynau amdano, gweddio iddo fe, ond peidio a disgwyl i ni fyw fel gwnaeth e fyw. Mae'n hawdd i Iesu fadda ei elynion, wedi'r cwbl Duw oedd ef, ond oedd e ddim yn hawdd i Iesu fadda ei elynion. Gwnaeth yr eglwys fore fyny, dyn oedd Iesu hefyd. Unconfusedly, unchangeably, indivisibly, inseparably. Gwnaeth e fyw ei fywyd o gariad di-amod a bywyd o ildio ei hun i Dduw yn gyntaf, mwyn y bydden ni hefyd, gyda chymorth ac anogaeth ei ysbryd ef, byw bywydau tebyg, a hael ein trawsffurfio i ddod yn fwy fel efe. Ac os dyn ni'n edrych ar yr hen ymynau Ann Griffiths, ymynau Pentacalen ac un o'r ymynau dyn mynd i ganu nawr, dyn ni'n gweld pobl, yr ymynwyr, yn mynnu ar yr un peth. Mynnu ar Iesu fod yn Dduw, Iesu fod yn ddyn. A dyn ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd nawr. So, cyfle i chi sefyll a bydd Marc yn garedig iawn wrth yr organ. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw ar Galfaria, mawr yn maeddi angau hun. Hynod fawr yw yn awr, brenin nef a deiar lawn.
Diolch yn fawr iawn.